Hello everyone! Welcome to episode 6 of Kaguya-Sama. Love is War. Yes. So last episode we got the best episode. Anime wise, it was one of the funniest episodes I've seen. The whole rapping section was amazing. It was so funny. MC Miyuki! Yo yo yo! I don't know what can top that, but here we go, episode 6. And let's be surprised. Here we go. That's her dad? Mm-hmm. We kind of saw him at the festival. Oh yeah. Mm-hmm. Forgot about it. 将来のことなんて予想もつきませんって正直迷ってます。社長になるかニートになるか恵まれた選択肢 What? 僕は親から自由にしろと言われてますしだったら働かない選択肢もありっすよね。ありなわけないでしょ。いいのは法律関係の志望か一応そのつもりです。法学部に進むのは決めてますが、その先は。Damn, she knows what she wants. とりあえず検察だけはやめておけよ。何人も無罪でぶち込むことになるだろうから。そうね。石神を訴えるときは手を抜かない。Oh my god. 会長は What's wrong? He doesn't know. 将来就きたい仕事は考えていますかそうですね。総理大臣です。 Wow. 先生、今のは笑うところですよ。君が言うと一つも冗談に聞こえないからすごいね。Without sounding like you're joking. お父様は来るはずないですよね。Aww. ママは来ないですよ。忙しい人だし、娘に興味ない人だから、私の進路なんてどうでもいいと思ってないわよ。あ、ママ。ご無沙汰しております。かぐやお嬢様。She's there. ママ、かぐや様のために来たんだ。別に私のためじゃ。そうなの。久しぶりに娘の顔も見たかったです。She became a little girl. 3人で何か美味しいものを食べに行きましょうか。まさか。でもよかったわね。 Aww. 親が来るというのはとても嬉しいことなのでしょうね。鉄砲でしょ。当たると死ぬから。Oh, Kaguya. What? Oh, Miyuki's dad? The That's beast scary, titan. you know? みゆきとその後どうなのって話。 Oh god. いやいや、そんな照れなくていいから。What? Why is he asking her this? 安心しろ。俺は学生結婚に理解ある方だ。 Marriage? どちら様？かぐや様の好きな人のお父さん。何それ、お金払えるくらい面白い。 That's hilarious. 今日はかぐやちゃんのご両親は一度正式に挨拶しなきゃと思っていた。あ、じゃあ俺が父親として参加するか。真面目な顔してそんなこと言わないでください。 Why would he do that? 呼びたかったらお父さん。 Because Call me that's dad. gonna be our future. 義理の母。そうでしたか。俺は義理の父みたいなものだけどな。かぐや様、せっかくですしこの方にも同席していただきましょう。いいのママ。だって面白そうなんですもの。性格悪いよママ。 You're twisted. 白宮さんと保護者の方。 So she gets it from her mom. What? 経済学部の強い大学に進学を希望します。 転職希望です。 What? 転職 Switch jobs. Yeah, she already has a job. 私は親に言われる通りにするだけです。俺の言うことなんて半分聞けば十分だぞ。そうです。私の意見なんて気にしないでください。あなたたちのことじゃない。会長はどうするんだろう。本当にいいんだね。はい。 What's happening? 俺はスタンフォードに行きます。 He's Stanford. US? He's going out of state? He's coming over. 日本でやり残したことがあるなら迷ってる暇はないぞ。
分かってるよ父さん。別れのカウントダウンはすでに始まっている。 No, don't tell me this. He's leaving Japan? 文化祭の最終日。その日までに篠宮から告られなければ、俺から告る。 Oh. Oh. If she hasn't confessed, I am because he's leaving though. 篠宮とちゃんと交際できるのは、この高校生活の間だけ。もうごちゃごちゃ言ってる暇はない。 He's got no time. 俺は篠宮をデートに誘う。なんだったら北高の文化祭、偵察に行っておかないか。白金、篠宮かぐやをデートに誘う。わざわざ会長がそんなことしなくて大丈夫ですよ。 Oh gosh, she rejected him. 会長は本当に心配。あれ、もしかして今私デートに Yes! Oh my god, she realized a little too late. 誘われてた？二人で行かないかって言われ He is. そんなことしなくて大丈夫ですよ。 Oh gosh, she rejected him! She did. やっちゃいましたね。もうしばらくは会長からデートに誘われることはありません。 No. Yeah. 天と地がひっくり返っても自分からデートなんて誘わない人でしょ。理解するのに時間がかかっちゃったの。とにかく綾坂、どうにか時間を戻す方法を探して。 Huh? Turn back time. 私から言えることは一つです。次はかぐや様から誘えばいいんじゃありませんか。脳みそ空っぽにして誘えばいい。藤原さんみたいにやればいいだけ。外れでよ。北高文化祭の件なのですが、私は考えを改めました。相手のいいところは参考にしつつ、悪いところの発生防止にもつながることだと思いますので。それを聞いた白金は思った。一人で行ってこいってことかな。 Oh god, no! The misunderstanding after misunderstandings. No. 二人で一緒に行ってくれるということか。 Yes. Oh god. なんで無言？言葉が少し足りなかったかしら。私たち二人でという勇気があと一歩で出てこない。あと一歩、あと一歩のところで Please say it. 膠着状態に陥る。誰か。Oh god, they're struggling so much. 石神。さっきめちゃくちゃ面白い場面見ちゃって、廊下で文化祭デートに誘って No, くれ no. たんですよ。 No! したらにこやかに断られてて、 Ishigami, no. 撮って見せたかったですよ。かぐやと白金の勇気 No, Ishigami, no! 石神はダメだ。こいつのネガティブに Oh god. も誘えない。もっとまともなこと言うやつしてくれ。 Oh, she's not gonna be help either, man. Oh god, they're both the same. 公衆の面前で異性行為を持ちかけるなんて信じられませんよね。私 She stopped them? やりました。 Chika? Chika? Maybe she can help. 何ですか、突然。 I do like them. すごく楽しかったですよ。 Why is he yelling at? でもお祭り気分に置かれてるのか、なんかすごく多かったですね。最低ですね。かぐやさん可愛いから絶対行かない方がいいですよ。 Oh no. もうダメだ。絶対篠宮を誘うなんて無理だ。もうおしまいだ。シアナのくせに。でも Man. 男の人がいればナンパはされませんよね。 They're so pretty! 女一人で行くからそうなるんだ。一人は良くない。こういう時男の人って頼りになりますから。そんで一人で行くより二人の方がより幅広くリサーチできる。 Oh god. だったら会長と石神くんで行ってくるのはどうですか？ Oh god. 男同士の方が気楽でいいですし、調査には行きたいと思ってたので。 Ishigami, no, please. そうだな。いいんじゃありません？本日の勝敗、両者敗北。行ってきた。会長の綿菓子で They did go together? これで50円。楽しかった。 Isn't that a good time? 藤原ギター弾けるのか。お遊び程度ですけどね。 I dabble. 私がタブ譜に起こしてあげてるんです。Oh. 男なら一度は
Oh god. Can he play stuff? そんな夢はさ You know he's not musically. Yeah. そうは言いますけどね、会長は自分が思ってる以上にポンコツですからね。 When it comes to music, yes. 会長はもう少し自分を客観的に見た方がいいですよ。いいですよ。ですよ。自分を客観的にか。 You do. 検証する必要がある。こんにちは。いいのだけか。まあ、何ですか。いい。真面目に答えてくれ。 What? 俺のことを男としてどう思う？俺を恋愛対象として見ることは可能か？ Did he really ask that? Oh my god. Oh, what the hell? ちゃんと考えた上で返事を。 No. あれ、二人ともどうかしたんですか。まあ、藤原にも聞いておきたい。あ俺のことを男としてどう思う？ Oh. ああ、振り出しに。これ Oh, she thinks like he wants everybody. 俺と付き合えるか試しに考えてみてくれ。 Loading. 死んだ方がまずい。私もお断りです。 ちなみに They just killed him. 客観的な意見を聞きたい。 His confidences. 会長は自分を客観視できてないって話をしたんです。 Mm. だから急に自分の評価が気になり始めたんです。 Ah. Yes. Chika translated. 白金会長は自分のことを 100% 客観視できてないと思います。なんて質問の仕方するんですか。 Yeah. 最初は割と尊敬の気持ちもあったんですけどね。 Oh. 噛めば噛むほどえぐみが出る食べ物っていうか、人生最後の晩餐には絶対選ばないというか。吉原先輩、その辺で。 Oh God, no, that was so mean. 私は白金会長のこと嫌いじゃないです。むしろ尊敬も感謝もしています。選挙演説の時、 Mhm. 敵である私を助けてくれたんだって今では。 Yes. ただ、ただ、コニョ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 。顔が全然タイプじゃないそうです。藤原先輩、なんで言っちゃうんですか。 じゃない。 I'm not your type. じゃあ逆にいいのはどういう男がタイプなんだ？ Yeah, what's your type? 人を面食いみたいに言わないでください。もちろん一番大事なのは性格ですよ。 Oh. いつも私のことを見てくれて、私の気持ちを分かってくれて、 Over you? That sounds like Shigami. 王子様みたいな。いつだって君だけの味方さ。 Ishigami's Why right is there. Shigami there? ミカ。 Is she- いねえよそんなやつ。顔で選ぶより数台厄介だわ。います。世界のどこかに必ずいます。 That looks like 80s anime. Yes. 藤原はどういう男がタイプなんだ？私は別に好きな人が完璧である必要はないと思ってます。できないことがあってもひたむきでみっともなく挑戦し続けるような、そんな頑張り屋さんな人が。 Someone who's a real fighter? いえ、 Mm. 本来会長みたいなのが私のタイプなんですよね。嫌なこと気づいちゃった。 What a horrible thing to realize. 気づいちゃった。 Oh no, Chika. 俺はやっぱり女から見たらしょうもないんだ。 No. Oh, they're destroying his confidence. これは一体 Despair. 会長が自分の悪口を言ってほしいとのことで、今合法的に会長の悪口を言う会をしてるんですよ。 Legally insulting him 開いた覚えねえよ。 or roasting him. また藤原さんは妙なことを。私が始めたんじゃないですよ。ビシッと。会長の変えた方がいいところ。 Oh God. 変わらないでほしいですけれど。私は今の会長でいいと思います。 That's all he needs. 白金は自信を取り戻した。 Regain his confidence. 一人だけいい子やるなんてずるいですよ。会長なんて叩けば埃しか出てこないじゃないですか。藤原先輩。 Oh no, Ishigami, go away, please. 人の悪口を危機として言う自分の姿をマジでどうかと思いますよ。石上くんがそれ言う。 What? 人のことを悪く言ってはいけないですよ。私はただ全女性の意見を What? 提言しただけで。もう少し自分を客観的に見た方がいいぞ。会長が言う。誰しも自分を客観的に見ることはできない。 No そん one? な人という生き物なのである。 Eh. Mm. 白金の勝利。 Yeah. Yay.
Prince is a man だ whore. ったらいいね。 The prince doesn't exist. So, that was episode 6. A little hurtful. To Miyuki. Chika's so mean to everyone. All the guys. She's a good person in the end. She roasts people a lot. Keeps roasting Yeah, them. she does. And calls them out, but she's cool. But the most important part that happened in this episode is that Miyuki's going out of state Oh yeah, he's leaving. So I guess he wants to get with her on the last year. be together for the third year, right? But how would that's gonna be so painful? Oh, when he leaves? She could follow. She has to take over the company. That's what she's That doing. quick? Like right now, after graduating high school? I doubt that. Well, that's her future, if I remember correctly. Taking over the company of her parents. Because she doesn't have a say, and she said, "I'll do whatever my parents tell me to do." So that's a little bit sad. It is. So I wonder, like, if she's gonna break that and be like, you know what? You know, I'm following Miyuki to the I don't United need States of that. America. Or maybe in the end he doesn't go. Well, who knows what's gonna happen? Maybe he doesn't go if they get together. Or maybe she follows if they get together. But I want her to break out of that. Break out of what? I don't Oh, know. her do what she wants? Yeah. Yeah. She only does what she's told? Yeah. Please don't give me spoilers about the manga. We don't know. We I'll only read it later on. But yeah, this one we watched the anime only. We don't know if you watched it with us. Thank you for watching. We'll see you on the next one. Bye. Bye.